Kardom. Pirthe adang kenangsotnei alam pulote English alam henlo. Athema pirthe adang amonit pen chingkiji pulote ilitum labangso alam pen chot. Kalang methang methang adet, methang methang alam henlo kemenei pu anuttin adet ta chipu. Russians atum ta chipulo, Russia alam, Russian alam henlo kemenei. Pen ili Bharat adet along ta ilitum alam henlo kemenei. Mate Chinese atum ta Mandarin henlo kachethangnei. Pu lason anuttin adet ta kacheparo kado. Tebonsi labang kechedengveknei, pirthe adang kachetangphlup alam ke English henlo. Lapen labangso alam ke anuttin charlidet si keme. La-anchot le methang adim along anta lahai abang ke official language, mate office along ketok kelang lahai anta akenangsot. Lasi non kai kimi along abang ke ilitum labangso alam abang ke kenangsotlo kacharliji aphan. Lasi English alam kacharli abang ke-ongdung atum isi akesung do. Kesung kesungse tebonsi la kamatha abang ke, kamatha ateng ke sungpikji ason. Kamatha abang ke sungpik English ke pu lason mathadet amatsi akesung charli thekthedet atum ta do. Lasi English alam abang ke kesungpik ke kali. Charlilo pulote jat alam ta thek. Athema monit alam pulote monit atum ke thek. Kecheng ahut vak, ajaso katora dokok ta thek. Lasi non ilitum kachethan-ikji ke English choklim pen toknei, ningjenei pulote ilitum grammar aron charlinei. Tebonsi ta grammar aron do-an ke charli-et un-e. Areng kelok atum amat ta, mate English, mate American atum ta amethang alam veklo, tebonsi ta grammar aron ke thek-et-e. Tebonsi ta ajahak grammar aron ke ilitum thekveknei. Lasi pini labangso alam arjan along ta ilitum kachethan-ikji ke isi grammar aron, labang ilitum thekvek nangji. La thekthe pulote isi katikuk do-ikokpo, thek un-edetpo. La mate ilitum choklim pen ningje thek-edetpo, mate tok ta thek-edetpo. Lasi pini kachethan-ikji ke tenses. Tenses kopilo? Labangso alam le chethan-iklonang. Tenses abang ilitum thek pameme, thek pamelo pulote ilitum ning kethe dopo, lapen chok ta choklimpo, keningje ketok ta choklimpo. Seta tenses le thek pameme pulote ilitum kemanghu dokokpo. Ili methang keningje abang ta kemanghu pensi ningjepo, lapen bang nangkarju ta klardak pen nanglem thek-edetpo. Lasi labang ke akenangsotpik tenses abang ke. Lake charlivek nangkokpo ilitum. Lake jok un-elo. Lasi pini labangso alam arjan le ilitum chethan-iknang. Majerso. Tenses kopilo ma? Lalo. Tenses kopilo? Laso tenses chethan, tenses aphuthak chethanthe ako ilitum parts of speech pu chinine. Hala ta kenangsotlo. Parts of speech pulote ilitum keningje, kaprek kaprek alamthe, lam keningje ahut kaprek kaprek alamthe ke-en, lahai alamthe mate a-words aphansi part of speech pulo. Mate ili Karbi pen ke lam phlak pulo. Lam ningjeji pulote ilitum phlak me, lahai aphlak aphansi parts of speech pulo. Lasi part of speech angbong pen verbs pu ta isi lo. Verbs pu alamthe kopilo? Lake English alamthe verb, lake pini keklem, sai keklem aphan kejongdam, mate pini kacheman aphan kejongdam alamthe aphansi verb. Lasi verb chinilo pulote ilitum tenses ta chinipo. Athema tenses ke verbs kaprek kaprek arje. Verbs ke isivet kali, isi a-verb kaprek kaprek arje cheman ta thek, lahai arje si ilitum en nangji. Lahai arje en-e, lahai pen kin lamun ningje along lahai tenses, mate lahai arje verb tenses en pame thekthe pulote ilitum lamun ningje ta chokdetpo, ketok ta chokdetpo. Lasi arje do verbs ke, lake tenses are forms of verbs that tell us when an action happens. Pirthe along sai cheman, sai keklem mate cheman, ilitum chinilo. Seta sai keklem kachemanlo, ma pini kachemanlo pulote ilitum chinidamji, chiniji, je sai ke non le kacheman chot kali. Sai mate pini kacheman ke kedamtang apor ahut ta chemanlo, non ta chemanbomlo, lapen mo aphrang ta chemanche. Si laso sai komantusi keklemlo ma, mate kachemanlo ma, laphan kejongdamji pulote itum tenses envek nangji, tenses choklem a-tenses abangsi en nangji. Athema isivet a-tense mate laso arje ke ilitum en un-e. Si tense pulote verb arje, lapen laso tense ateng pen ilitum chinidampo lake laso ahut keklem aphansi kejongdam, mate non keklem ahutsi kejongdam, mate mo kevangjilang apor aphansi kejongdam. Ilitum chinilo, je pini inut abangphu mane tense chok pame pen ningjelo pote, oh, alangli ke halaso asai kedamtang asai si keklem, asai keklem apotsi kipudam, mate non asai, non malom chemanbom asai aphansi kipudam, mate mo kevangjilang apor ahut kechemanji asai si keningje pu ilitum nepdam thek-ikpo. Lasi, they help us understand if something happened in the past, is happening now, or will happen in the future. Si tenses pulote lake apor pule cha, sai keklem apor pule puja ta chok. Athema tenses ke keklem chokle apor aphan nangpachini ilitum. Sai komantusi keklemlo mate komantusi kachemanlo, labang chinidampo ilitum tenses chinilo pulote. Lasi, kechengsi ilitum lason thom abang chinine, tenses mate verb kethom arje do, kechengsi labang chinine ilitum, jasemet kechengsi abang la kethom arje do. Athema ilitum apor alam chethanlo pulote, athema tense pulote lake apor, sai keklem mate kacheman apor pensi kacherap kedo. Mate tenses pulote sai keklem apor, mate sai kacheman apor pule puta chok. Laso apor chethanlo pulote, apor alam chethanlo pulote ilitum la kethom angdeng do. Kedamtang apor, non dobom apor, lapen mo kevangjilang apor. La kethom a-divisions do, mate kebhag do. Laso atengsi verb ta kethom, jasemet kethom a-tenses do, labang kechengsi ilitum chinine, labang kopilo, present, past tense, present tense, lapen future tense pulo. Athema kedamtang apor aphan ke English alamthe pen ke past pulo. Non dobom, chemanbom apor, non dobom apor aphan abang ke present pulo. Non, mate non malom. Lapen mo kevangjilang penap, non kevangjilang apor cheman melang seta chemanpo. Laso apor aphan ke future pulo. Laso atengsi ilitum tenses ta kechengsi ke kethom do. La kopipilo, past tense, excuse me, present tense pulo, lake non apor aphansi pulo, non apor, present tense pulo. Lake laso tense ke non chemanbom asai, non malom chemanpoi, ma non malom klembom, komane abangphu, laso non malom klembom asai aphansi kejongdam. Non, example, I eat an apple. Pote ne apple cho. Apple cho cho pu aphansi pudamlo. Cho abe do kecho. Lasi talks about now. Non malom. Kaita chover daily. Laphan si pudam. Lapen past tense pulote kedamtang apor patumi. Pini nangli cholo pote, I ate an apple pulo. Eat abang arje chelarpo, ate chemandetpo. Ilitum I eat an apple yesterday pu chokchedetpo. Kedamtang apor ahut aphan ke ilitum eat pu, nelo labang ke ate pulo. Patumi ason. Patumi dik ason. Past ahut kacheman alam le nangli ningjelo pulote nangli past tense si nangpo. Labangso arje si nangpo. I eat an apple. Lake non lo, I eat an apple pu ne apple chocho. Ne ta apple kecho laso a-ot do pu aphan si pudamlo, mate arnivang ta apple cho pu ta chok. I eat an apple every day. Seta patumi ala asai phong si chochot, mate arnisi chochot, kedamtang apor chochot pu nangli I eat an apple pu chokchedetpo. Ladak abang ke la past tense abang si nangli en nangpo. Lake I ate an apple pupo. Lapen non kevangjilang pini penap, pini keklemji ma penap, pini kechemanji pulote nangli future tense si en nangpo. Talks about tomorrow, later. I will eat an apple. Penap, penapdik non kevangjilang apor ahut pini keklemji mate kechemanji pulote nangli will pu alamthe nangkokpo. Will lapen hala base form pulo kecheng, present form abang dodun pa will eat. Will abang ke auxiliary verb lo, ladak ke kerapdunlo. Main abang ke eat lo. Seta labang ke present tense pu ne lo, athema will dodunkok. Pini kerapdun mate auxiliary verb dokok will. Lahai dokoklo pulote is, am, are. La auxiliary verbs dokok ke dolo pulo lahai will, shall. Lahai dolo pulote lake nangli labang ke future tense pen nangpo. Will go, will do pulote. Lasi ne choji. Penap ipum apple choji pu aphan si pudamlo, I will eat an apple puke. Lasi ili Karbi along to do, si ilitum abang ke lahai verb abang arjirale, ilitum abang ke etlo, dam-etlo, mate ji, damji pusi lahai si batdun chot. Seta English along abang ke lahai lo, arji ta chelar, mate will, future aphan ke will si bidunpo, mate shall lahai si bidunpo. Lahenlo kethom main verbs ilitum kechengsi kechini nangji ke verbs aputhak ke. Si laso puthot la is, alas kethom angbong asontin ta puthot son phli bahak dolang. Lasi do-an pangrum-et pulote 12, tenses 12 do, labang lahai ke ilitum charli pame ni, charli pame pulote ilitum lam ningje ta ning theklongpo lapen kechok ta choklempo. Labang ke mo puthot a video along le chethan ik janong lahai ke. Si pi athelo tenses ke kenangsot labang ke, they help us speak correctly. Choklim pen ningjeji pulote ilitum tenses ke choklim pensi en nangji, ningje nangji. A tenses would be confusing. Kalite ke ili keningje ta choklo ma chokche ma, mane klardak pen ningje thekthedetpo. Hala nangkarju atum abang ta klarkledetpo. Kemanghu dokokpo. They help us express time clearly. Apor aphan jongdam pame un, klardak pen jongdampo. Jongsi itum tenses pute, oh, laso asai, halaso kedamtang ahut asai si aputhak si keklem, mane apor ta chinidetpo jongsi tenses ilitum en pame thek pulote. Non langdam ik nang. Imagine saying, "I go to school yesterday." Labang ke chokdetpo. Athema, "I go to school yesterday." Patumi alam si keningje pulote nangli go ke un-e ba lake present. Ne, "I go to school every day." Mate, "I go to school" pu ningje chot pulote nangli kaike non ta school dunbomlang pusi pu. Seta patumi alam si ningje chot pulote nangli, "I went to school yesterday." Went pupo, nangli go pu nel. Lasi laso go ke present arjelo, hala went abang ke past arjelo. Nangli went abang si en nangpo, went abang si use nangpo. Athema nangli kedamtang alam si ningje ke. Kedamtang asai keklem aputhak si ningje pu nangli past tense si en nangpo. Lasi went abang si en nangkokpo. "I went to school." La-anchot ta keningje chot ta le ketok ta nangli improve po mate chokponbom mesenpo, ketok ta choklimpo. The proper use of tenses make communication clear and professional. Nangli tenses pangchoklimlo pote hala nangli kelang abang, nangli pine alo kelang abang, nangli kedo pon ajat pon chini pamepo, nangli kopisi nungje ma. Okay. Lasi lalo, si non abang thek pen la ilitum chethan-iklo laso aphuthak non kopima kacharli, laso ateng pen ilitum ladak asat chelang-ik nang. Fill in the blanks with correct tense of the verb. Ladak kipi abangke base form pulo. La kechengsi arje aphan ke base form pulo mate present form pu ta pu. Number 1 abang lasonlo pi. La, ladak kipi. Number 1 abangke she dash. Ladak abangke chokche, play le nungje chot pulote chokdetpo. She play outside every day. Present simple. Present simple pulote nangli kaiketa chemanver, kaiketa pine a-ot klemver, laphansi simple, present simple pulo. Si laso a-play abang itum correct tense mate arje en nangkokpo verb abang. Si kolo abanglo, she pulote nangli ladak abang plays, S bitum nangkokpo. Athema la he, she, it pu a-pronouns mate inut aphansi kejongdam, inut abangphu aphansi kejongdam pulote, keklem abang inutvet pulote, la nangli, nangli abang play pu kechokdetpo. Nangli dak S bitum nangkokpo. She plays outside every day. Temun seta I pu ne pu abangke prek-ik vong, ne pu inutvet aphansi pudam seta ne, mate I ke lake S avelo. I play outside every day. Lasi I go to school pu kechoklo. Ani abang school dunver, inut a-oso school kedun, lo kacharli a-oso abang I go to school pu pu unpo. Mate inut amonit aphan nungjedamlo, inut a-student pinso so aphan puta he goes to school pu. S do pu, G O E S goes. Ma she goes to school pu. Lasi arnivang klemvoi pusita hala subject alam do, subject mane hala keklem abang, doer abang kopilo. Jongsi he, she, it pulote S dovek nangji. Mate inutvet singular noun pulote ilitum S en-e. Singular noun mane lake inut aphan kejongdam abangphu mate ahormu aphansi singular pulo. Si she plays outside every day. Si ladak kethak mate answer abangke she plays outside every day. Lapen number 2 abang yesterday, patumi. She play outside. Labangke chokdetpo. She play outside pu chokdetpo. Lasi ilitum arje abang lar nangkokpo, ladak abang a-tense abang lar nangkokpo. She played pupo, ED dopo. She played outside pupo yesterday. Athe patumi alam pulote she plays pu chokdetpo. Arnivang pathuver pulote chok she plays. Ta patumi pu dak jongdam sungdam lor pusi ilitum played pu nangkokpo. The past tense, past simple lake played pulo. She played outside. Lapen number 3 abangke lapulo, tomorrow, penap pulote cheman mela. She play outside pu kechokdetpo. Ilitum will abang, akerap a-verb abang badun nangkok, bidun nangkokpo. Lasi tomorrow she will play outside. Penap alangli hongsi pathuji mate juiji pulo. Tomorrow she will play outside. Lasi pini lapu-an ik cholo, mo kevangjilang alam arjan longle ansose chethan thu-iklo. Kardom.